Aujourd'hui, je vais te montrer comment masquer un élément dans Fusion simplement et rapidement. C'est parti! Alors dans la page montage, commence par créer une composition Fusion. Pour cela, rends-toi dans le panneau Effets, puis sélectionne Composition Fusion. Glisse ta compo dans la timeline, fais un clic droit dessus, puis sélectionne Ouvrir dans la page Fusion. Clique maintenant sur cette icône pour créer un background qui va nous servir de base. Connecte ensuite la sortie de ce background à l'entrée du Media Out, comme ceci. Une fois le nœud sélectionné, va dans l'inspecteur et passe la couche alpha à 0 à l'aide du curseur juste ici. Clique maintenant sur l'icône de texte à cet endroit, replace tes différents nœuds pour y voir un peu plus clair, puis tape ton texte dans l'inspecteur. Ensuite, ajoute un second merge avec cette icône, puis connecte-le à la suite de ta composition en maintenant la touche Shift de ton clavier. Assure-toi que le nœud est bien connecté. Pour cela, tu dois voir la ligne changer de couleur lors de l'insertion. Une fois que c'est fait, ajoute un second texte dans l'arbre des nœuds, puis connecte-le à l'entrée verte du merge. Tape ensuite le texte dans l'inspecteur, puis dans l'onglet Disposition, déplace-le en bas à gauche de l'écran. Fais de même avec le premier texte, puis renomme-les pour t'y retrouver facilement. Alors maintenant, j'aimerais que le texte du haut apparaisse comme s'il tombait de nulle part. Pour cela, on va utiliser un masque pour contrôler à quel endroit le texte devient visible. Dans la barre d'outils du haut, clique sur l'icône rectangle. Cela crée un nœud de masque rectangulaire relié à ton texte. Tu verras alors une zone verte dans le viewer qui représente ton masque. Désactive d'ailleurs l'affichage de l'arrière-plan en damier pour y voir plus clair. Tu peux ajuster la taille du masque dans l'inspecteur en modifiant sa largeur et sa hauteur. Remarque que tu peux le faire aussi directement depuis le viewer. Alors l'idée ici, c'est d'encadrer parfaitement ton texte, comme ceci. Et comme le texte est indépendant du masque, on va pouvoir l'animer facilement pour qu'il descende depuis le haut et devienne visible. Alors sélectionne le nœud du premier texte, va dans l'onglet Disposition dans l'inspecteur et repère le paramètre centre. Place-toi à l'image où tu veux que l'animation s'arrête, par exemple l'image 50, et clique sur le losange pour créer une image clé. Retourne au début de la timeline et déplace le texte vers le haut, hors de la zone visible du masque. Lance maintenant la lecture de ton clip et regarde le résultat. Alors on peut voir que le texte s'arrête un peu brusquement à la fin de l'animation. Ce qu'on va pouvoir faire pour améliorer ça, c'est jouer sur la vitesse de déplacement du texte pour ralentir la fin du mouvement. Pour cela, rends-toi dans le panneau Spline en haut à droite de l'interface, active le paramètre de déplacement, puis ajuste le viewer avec cette icône. Sélectionne le deuxième point clé, puis appuie sur la touche F de ton clavier. Cela va rendre l'animation beaucoup plus fluide. N'hésite pas d'ailleurs à jouer avec la courbe si besoin. Et voilà, maintenant tu sais comment masquer et animer un élément dans Fusion de manière simple et efficace. Et si ce tuto t'a été utile, pense à t'abonner et n'oublie pas de télécharger tes raccourcis clavier en bas dans la description. À bientôt!